tu. Thlarau a ngei lomi pum cu Muiso a hwe le bo pung tu. A thimi a si. A chi bo thua za. Ṭuannak a ngei lomi cu Ci sano a hwe le bo. Tuahnak a ngei lomi zumhnak cu a thi tiah a ti. Ci sano a hwe le bo zung no tu a chi bo a chi. Mah Bible cacang hi fian a har bakmi Bible cacang si. E e Bible to ha mua ra ta a ru bo ne thua. Cucaah cun tutan cu mahite kan fiang lai kan ngol lai. Tige tu ye atu le atu na e han phe ta thia de khare on to la. Atu zarh chung i kan i tinhmi cu mah pahnih lawnglawng si lai. Atu lo no apatang o bo e ta ning ka le ha thua chi. Zeicahtiah cun mah pahnih fian hi a har ngaingai. Po te chi ze e ta ni ta hma ra ru. Tuahnak a ngei lomi tuahnak a ngei lomi zumhnak cu a thi. Chi sano aung le bo zung no do chi. Thlarau a ngei lomi pum cu a thi ve. Muiso a hwe le bo pung do a chi. Cu pahnih te cu tutan ah hin fian khawh nai zuam ding ah thazaang pek kan duhmi si. E to e ta ni hna ta thia no la o ne thoyong pua ka ru o. Zei le zei hi dah compare cuai a thlai tiah cun Po te thlai a tah tiah cun po te po hma a te se. A thi le thi cu ai khat. A thi de thi do lu gu. Hi kan zeidah cuai a thlai tiah cun thlarau hi le pum pakhat i pum pakhat i a nunnak proof cu zeidah si tiah cun thlarau a ngei kha si. Pang ta khen a he no do muiso. Pum pakhat cu na zoh lai a thi minung ti na hngalhnak i a proof a tette cu zei kha dah si tiah cun thlarau a ngeih kha a si. Pang ta khen na do chi za a hin da hin khata chi bo nu no bo do muiso na thua. Cu bantuk thiamthiam cun a zumhnak hi zei bantuk zumhnak dah si ti kha na hngalh khawhnak hnga ding caah proof cu zei dah si tiah cun a tuahnak kha si ṭhan. E te ka de a zang no ha me de me kha de chi bo na nu no la bo du. Po ma thua chi je chi sano. Cucaah cun nihin ah minung tampi nih Te ke tu ya tu ni ton to pa pi na. Ka piangthar ko ka nung ko tinak caah Ka hi ka pui thui chi no ha la. Thlarau ka ngei tiah an ti i Muiso ka hui a cia. Thlarau an ngeihnak kong kha tette tampi piah an i zuam. Muiso a hui no a ke kha tette ta kia pia pata a zua ko wa. A cheu cu thlarau an ngei lo nain kan ngei tiah an i ruah i. Tong to a ba de muiso sang hui le de ka hui chi de bua tua kwa ya. Thlarau ngeimi cu matin an um awk si tiah an ruah i. Muiso a hui bo na do tu de na aung chi de bua tua ya. Puan hna khin zam i. Bue kha zua za. Puan tang khan an lut. Bue kong khen a te a. Kha puan tang a lutmi kha zeidah na tuah ti hna u law. E khe kha pom na chi o chi tua u. Kannih cu thlarau a ngeimi kan si i. Kani tu muiso ka hui za. Thlarau nih a kan fial an ti puan tang an luhmi kha si. Muiso na no chi de na bue ko lang khe te a. Zeidah na tinhmi si tiah cun thlarau an ngeih kha tette piah an duh ve. Mi mi na apatanga ba tu muiso ka hui ba tu e hana athua chi de tette pia la azwa kwa ba na thua. A cheu cu vawlei bak ah khan an i let. Tong tong a ban to la phi ka khe abulik wa. Zeiruang dah vawlei an i leh tiah cun. Po te la phi ka abulik wa. Thlarau ngeimi ka si ti kha tette pian. Muiso ka hui bo chi de mi tette ne thua. Thlarau ka ngei rua tiah i ruah i rak ngeih lo hi a poi tuk ding si. Muiso ka hui chi de tua ko se de la hui kha ta te mo ha ma ra si. Cucaah cun nihin tuzan ai pummi vialte Pathian minung ai timi hna lakah hin. Tuke tu ya atu te apong ko bo pachia tong to achi ko bo ha. Nihin kan chan i thlarau ngeih chan a si. Atu a se ha muiso hui se. Nihin ah thlarau na ngeih lo siah cun. Atu se ga muiso na hui khi ye. Jesuh nih kan hngal lo an timi hna cazin ah lut ding na si. Jesuh na ka ni khu a chi bo ta yin ga na pa la mo na thua. Jesuh nih an hngalh le hngalh lo proof cu thlarau na ngei ma ngei lo ti kha si. Jesuh na a hin chi de a chi no lang bo de muiso na hui hu. Rom dal riat pakua na rel sia. Rom tan tar tan ta kwa. Jesuh Khrih thlarau a ngei lomi cu. Jesuh Khrih muiso a hui le bo du. Keimah ta an si lo a ti. Ka tong to thua khu a chi. Amah ta na si na si lo proof cu. Amo tong to na thua na thua khu chi no bo ta te du. Jesuh Khrih thlarau na ngeih le ngeih lo kha si. Jesuh Khrih muiso na hui de na hui khu na a thua. Kan pastor pa nih a kau vun rel ta seh zangfah tein. Ang ria khi tua. Cu ko. သို့သော်လည်း ဘုရားသခင်၏ ဝိညာဉ်တော်သည် သင်တို့အထဲ၌ ကျိန်းဝပ်တော်မူလျှင်၊ သင်တို့သည် ဇာတိပကတိဘက်၌ ရှိကြသည်မဟုတ်။ ခါ ဝိညာဉ်ပကတိဘက်၌ ရှိကြ၏။ Siahcun nan chungah Pathian thlarau a um siahcun hota dah nan si ti Na long Pathian khu ta ga nan si. Pacha mu so a ong la thwa ye do pacha u to na thwa o. Nihin ah hin thlarau na ngei maw ngei lo? Mu so na hwe de na hwe khu de. Thlarau na ngeih siahcun amah Bawipa ta na si. Mu so na hwe la thwa ye de amo bwe po u to na thwa za. Thlarau na ngeih lo ahcun zei he dah nai lawh te cun thlarau a ngei lomi pum miruak he nai lo. Mu so na hwe khalan thwa ye do mu so he no a hwe le bo pang ho de na mi chi ro ho de na thwa ji. A si siahcun thlarau kan ngeihmi cu tah zeitindah kan hngalh lai i proof tette kan piah lai. Te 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 la a thwa la thwa mu so a hwe o bo de bo de mu te te bo a pia ji o. Facebook ah voi khat an vun thlah i Facebook a va khe an sa ya. Lairam cu surua lo te ka ruah Mizoram deuh surua te ka ruah i. Mizoram na thwa ji de ka tua. Ruah sur cet lak bak ah khan nu he pa he an le thluahmah ko thlok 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 tiah. Khua a ro le. An i khiak lai ti ka phang taktak si. Ta tua ka khe ina no pi se he de bule kwa ya mingi an kha se ji de ka thim ra pha. Cun voi khat cu biakinn chungah a si i an lu tete kha puan rang an i menh i mi zei bu di kan si cu ka hngal lo. Va khe to be long khu ga i milu kha pawa me me a ro bo kha vui kwa za. An upa nawn titi kha necktie he an i let ti hin an i nuam. Hallelujah, hallelujah, an i nuam. E de ke de be long khu ma kha tho de pi ta ma kha ne tai de a buli kwa hallelujah a cia. Voi khat cu mipa pakhat kha minu pakhat kha mipa pakhat nih ai cit cu ai cit i a hruai cu. Va khe to na pinong kha mara ho de ba khong ya pi se bo na ti ko de a hrui ya. An tuk tal a sum hnga lo maw ka ti. Ma ra long wo so kha ong. Zei khua dan ruah hnga te nan ruah. Po ve ma tua cha de na tua o. Atu ah hin ho ho zong kha tahchunhnak ah ho ho nu zong kha hi zong sia hi zong sia hi zong sia hi zong sia khan hi kan hei kun law si lo si le siamah zong kha hei kun se law a cung khan hei cit ning law zei Atu ha ha hon ze ma i siama no ya ma kan ba khong do asa thang tang de na ti ku nga jiu di tua do. Tak cu in chim loin tahchunhnak ka chim hmanh ah khan ka ning a zak khi chim sawsawh hmanh ah khan nan hmai kan khap hna lo. Atu han ti ku ta ti ho na o hong ka ho bo mo ka ma tha na mo ma na ma tha. Cu tluk i vun ruah hmanh i a fiang lomi kha nihin minung tampi nih an tuah i cu an tuahnak a sullam cu thlarau kan ngei an tinak proof an duhnak an tuahmi thil lawng te kha si. Te e a ci mi ci sa no mi a ko hong mu so ka hui ji no wo te te a pia ru no a bo mo ti na. Cucaah nihin a poi bak mi cu thlarau ka ngei tiah i ruah i thlarau rak ngeih lo hi a poi taktak. Tu ke to ye a tu lia ana mu so ma ka hui bo si ji de ala tu a go ya dua ala hui kha bo ma ra la se. A luan cia kum 20 hrawng ah khan hrin ṭhan pianthar timi cu ningzak taktak si. A lue bo va bo ana kong kuin long khu ga kha do la a thwa la thwa ye tu pui thui ji bo ma ra ma thia ong bo la de la Kei cu tua ka o. piangthar ti cu takphelh ka ngei ti khin ai lo. Ka tu ka pui thui ji lan thwa ye tu ka tu ba thia ka hui ji bo ho de na lu Kan gu. ngakchia deuh takphelh kan ngei si kan kut kha lungwa kan chuang ngam lo bong biza ka pur peng hau. A di le ana a kui khala thana a ye tu ana za a thu ru a lang sangang Cu kha. tluk cun piang ka piangthar ti cu a zah thlak taktak mi biafang si. Tu ci tu ana ka pui thui ji bo ham ma thia se na la thwa. Sihmanhsehlaw chan ai thleng ciammam i Thwa se le ma se he ru ku du. Pianthar a paw ciammam i. Pui thui ji bo ham ra ang pe za. A paw tin a paw i piangthar lo zong nih kan piangthar nan ti dih. Tu ke tu ze a pui thui le bo ne mo ka pui thui pon ji bo ka lang a. Kan piangthar nan timi hi kan zum hna lo kai cu. Ka pui thui na ji bo ka do ka zung hu. Pianthar hi a rak fawi te nain a fawi tuk caah a fawi lomi khi si. Pui thui hana mua ra zue bo thwa za bua zue le bo bua thwa. Ni na han bia va hal hna lo na piangthar maw na piangthar maw ti hal na ho paoh nih a tam deuh cu piangthar an ti dih. Bua ka khia do sala na khia la ze na na pui thui ta jina ka pui thui ta pang ji ya. Ka piangthar ti cu Jesuh Khrih thlarau ka ngei ti khan ai khat. Ka pui thui ji bo do Jesuh Khrih mu so ka hui ji bo de lu. Jesuh Khrih thlarau ka ngei tiah i ruah i rak ngeih lo zia hi a poi taktak. Jesuh Khrih mu so ka hui ji de la tua ko ya do hui kha bo ma ra si. Biakinn ah ra sawh loin a taktak le ngaingai in thlarau na ngei na piangthar taktak maw ti hi hal kan duhmi si. Be in ka na thua o za pa cha thia mu so na hui ta ting de na pui thui ta ting de ji wa ma ra ka khia ru. Ka ṭhawng rua te i ruah i paih chuah i sungh kha cu a piahtana ve na a piahtana tuk lo. Ma ra ka thong vo si ji de na pa mu pui ku bo zua gu no ka kha na pa bo la ya. Dua la thong le bo kha ma thia Cu ka tei bak lai te ka ruah nan kan vui ni pai a ka tei kha cu a poi ko nan cu tluk khan a poi mi slo sport se ko e a poi lo. E e bo ha ka ta chi chi de na ka zua ko to ya na he ka ta ko to phe bo an ta na kha to ba si ka to bo to ang le bo zoi bo na hong pa. Bak i Pathian sinah ka kal lai tiah i hnabei sei ngai i kal lo ding hi cu a poi. Thua sa le ma mu so ka hwe pa cha ga so le ka thua chi de a zang ko ya na dua thua din ta le bo khan ma ra si. Mah sining i hngalh lo hi a poi tuk mi si. A thua no ni ku khu bo han ma ra si. Ka rum ruang te i ruai rak rum lo kha poi ngai. Ka hwe rong bo si de a tua we do hwe rong khu bo khi a si. Sinain thlarau ka ngei rua ti rak ngeih lo he tahchunh ahcun ka rum rua ti rua i rak rum lo kha a poinak pakhat hmanh um lo. E kha e kha tu mui so ma ka hwe ji de a tua ko se ya na a hwe khu bo de te lai de bo tua le bo. Kan Khrihfabu cun keimah ka style bik ko ti ruah kha. A Khrihfa bu ka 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 sita hwa ji de tua ko bo. A poi ngai mi sinan a poi tuk lo. Ma ra se bo thwa sa na ma e la se khu tu e la se. Ka ngai te kan mai ruat ko na style lo zong kan tei ma su bu sa ko a poi a poi tuk lo. E ma ra ka sita bo si de tua ka ma hon tua ko bo tua le bo. Kan Khrihfabu ah cun mifim bik pawl ka si ti rak i ruah rak hruh ngai zong kha poi nain tei ma su bu si kha cu it's not a big deal khi a piatana tuk lo. Mara a nga bo ma mara ka ho bo si de tua ko bo khama e bo le si hwa kha. Pathian minung hna a poi bak mi cu thlarau ka ngei Jesuh ta ka si ka piang thar tiah rak i ruah ziar i i pek ngai i pek ngai i pek ngai i pek ngai a donghnak bik i hell kal ding ka a poi tuk ding mi si ti hi. Te ke de Pathian mu so ma mak hoi bo si de a zua ko ya na ma ra ra lo ma a zua ko thwa sa le ma dua la pui thi kha bo han to e se ga su. Voikhat cu Europe ram ah kan kal i kan nu he. Va khe Europe ram lang ka nang de ka te. Sianginn nganpi chungah kan lut i gym hall ah kan va kal. Sianginn le pi ka bo ka la ka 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 la te ya. Hall ka lang ka la te. Gym exercise an tuah. Ah exercise tuah no ka lang ka la te. Mah cun mirang pa kha le rak ma. E de de mi ro bo de tha de na ari bo khala ha. Kai cu le ma bal lo mi ka si tikah a tan pia ka zo i taih me ci bu si ma hrawng hrawng pahnih khat le na chat khat le na chat si. Ka tu ina a zo ha bo na tam pia kha me ka do ko ya. E khe kha ani to. Ka zo ah khan ka thuat kho bak ve lai te ka ruah. Ka do ya ina ka hang kho je de ka la tua ko. Kan nu kha camera ka pek. Ka nong kha na song khong sa de ka pua. Ka bawa ya le ma bal ve na kha tha den ka zai ka te. Hui de ka bawa ka ka se long khu ke a hang bue ji no lang hui de khong la ka ji bua. Mirang pa kha kei ka try kho ve maw ka ti. Try kho ti. Mira bo kha ka ka ji ku kho do ati da ka ji ya a na ji kho bo an ji. Keimah le kan nu le pastor pa pathum kan si. Pastor bo ru ka nong ru ka ru lu thong ka ji. Ka angki tlek le ti pa ka angki ka phoi. Ka angki kha ka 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 kha ko. Ka zak pathal chin ka vung i te. Tha ma de. A le cu ka vun thlak ciammam i ka ṭang ah hin a ri ding cu ka kek ti ne. Tha ma de ke ka ha do to ka bom le bua po. Ka ai ciammam i pastor pa na vun ka zun. Ang bak khan a cu a zei diu zei le zei lo cu. Tha de ka sia ya pastor ba na na ha kha po zai gu du na ho na ba o. Kan nu ja thin pang tu pastor pa la kan nu nih cun a le caan cu chat an troi. Pathum nih kan thial ko hon. Ka no do a the pha ya na pastor ba ka no ru de na tu a le to ka noi pale. A hnu ah khan a pia kha ka zoh tikah pia khat hmanh ah khan khi keji kha tam tuk rak si. Kei ka rak hngalh lo caah khan tiah tiah. Tu ke tu ze khe long a ri bo kha nu le de na hong ka du the thi bo kha na hong. Hawi rak ngei hlah ning law ka hnak ruh a ka khia dih lai. Ma te bon tu na min no ru pastor ba la ong khai do na ka na ru ba lang he khua ji. Mah ka kha hruh pakhat a si. E khe kha nga bo. Hruh pakhat a si nain cu tluk in a sual lo. Te e nga bo ma thwa sa le ma te chi pala do e se khu. Ka ṭhawng ruang te kai ruai ka ṭhawn lo mi kha a poi nan cu tluk in a poi a poi lo pi. Ka tho sa bo si ka ji bo la sa kha bo kha te chi pala e la la se khu. Ningzak tuk zong si lo. Ma thia la ma ma la thwa khu. Sinain a poi mi cu thlarau ka ngei ti i ngei lo kha a poi tuk mi si. Thwa sa le ma na ma ra se hwa wa de mu so ka hui wo si de to ko la ya hui khu bo na si. Hi cu zungzal in zungzal tiang a hmun ding mi si caah. He de zungzal de zungzal cha teng la ma thwa ke tu. Pathian na biak tik zong ah hin thlarau na ngei taktak maw? Pathian na be tha tang de mu so na hui ta tin de. Zeitin dah na theih taktak? Mu so na hui ta ti ma bo de ma na nu ku. Zeitik ah dah thlarau cu na ngei? Ho tu tu de ma mu so na hui. Zeitin dah na hngalh? Paw de ma na nu. Eh na ngei lo pi na ka ngei na ti sual maw? Na hwe le de ka hwe na ci se ta de. Hoi an ngei di ka ngei ve ko rua ti phun khin maw ruat lai ci. Eh te ke de ka ba ma hwe a ta ma ka hwe ba wo si ci ci phun de ma nu to na. Cu ca cun ni na hin thlarau a ngei lo mi pum cu a thi. Te ke tu ye mu so a hwe le ba pung do a thi. Tuahnak a ngei lo mi zumhnak cu a thi a ti mi ko. Ci sano a hwe le ba zang no ma a thi. Nihin kan chan i thlarau ngeih chan a si caah. Atu a se mu so se a thua ke tu ye. Thlarau na ngeih lo ahcun thi bak na si caah. Mu so na hwe khe ye mi thi na thua ke tu. Ka nung rua te na rua lio na thi mi na si sual maw? Ka hin vo si ji te tua go de khara na thi wo na thua ta ta. Cun tuahnak a ngei lo mi zumhnak cu a thi he te James. E te ke de ci sano a hwe le bo zang no ma bo a thi James na. Taktak mi si. He hama ra ta ru. Cun tuahnak na ti mi hi zei kha de si. Tu ke tu ye ci sano ji mo hom po mu. Tuahnak cu i zuam tuah hna usih. Kha ci sano zua ko tuah usih. Thil ṭha tuah kan vun zuam tuah hna lai. U to hwe bo ra zua ko tuah usih. Paul zong nih Philippi ah a zuam ve hna i. Paul na ye ma Philippi ka kha zua zua ko za. A kut dong bak in a sawh hna. Nanmah pawl vialte hi keimah he kan i zuam tuah lai tiah ti bantukin kan vun zuam ve tuah hna lai. Nani na balang de ka de pangkhla zua ko do si ci de chia ho de zua ko do si. Paul nih tete a khan mi cu. Paul na ta kia a khan bo du. Kei cu nawlbia le phungbia vialte hi. Ka ta ko bua de phungbia balang ha. Tling cikcek in a zulmi ka si. Pang tin la de a zui bo ne ka thua. Keimah nakin tuahsernak tam deuh a ngeimi nan um ahcun dir bak law chim u ti hna. Ka la ze zu ci sano ka a zua ko hua bo hwe no ra no ka a zua ko hua bo na ong la o thoi thadang wa cia. Bible cu chung i tuahsernak mi a zuammi cu Paul lawnglawng si. Bible to ka ye ci sano lang de a zua ko bo do Paul ka la na thua. Zuam hna tiah cun a mipi pawl hi tuahsernak kha biapi tuk in an chia i vankainak si rua ti an ruah caah khan nan tuahsernak cu chim tuah u ti a zuam hna nak a ruah. Pote ci ze a mipi a kha ci sano de vorang ka lang hala zua gwa bo thua ke tu na thua. Cu hnu ah cun amah nih a phi a vun chuahmi cu. Tu ke tu ze amo nih a phi a pu sa. Mi kha a zuam a zuam a zuam a zuam hna i a donghnak a phi ai chuahmi cu. Tong to a kha ta gu to si hwe no ra no lang cha ya ne thia ke a phi a pu sa bo du. Ka tuahmi vialte hi Ka ci sano balo ha. I count them dung tiah ti. Dung. Dung ti ko. He mo ha e. Okay, okay, okay. Sorry. Dung ti cu zei si tiah cun caw ek, na ek, vok ek, satil ek papo khi dung tiah mirang. Ka ci sano zia za mia ko ha na. Se ya no ya ho de na thua a ci wo khan thua i. Paul nih tete khan mi cu. Paul na ta kia khang mo tu. Ka tuahmi vialte tuahsernak hi. Ka hwe sano ci sano ka ra bo mia ko ha. Caw ek, rang ek, vok ek tluk ah ka chiah hna he ti. Vo ia mara ia va to ia ho de na ka tua a ci. Asiahcun Pathian minung ah kan tuahnak nih a chuahpimi zumhnak cu. Tu ke tu je. Kan zumhnak nih a chuahpimi tuahnak cu zei khi dah an si awk a si. Tu ke tu ya zang no na na ci sano a pu kha bo to pom a thua ci. Asiahcun zumhnak kan ngeih le ngeih lo hi. Tu ke tu ya zang no a hwe o bo de hwe khu bo ha. Nihin ah zeitindah kan i zuam lai? Po de ma tu ni zua ko la. Zeitindah ka proof lai? Po ci de ma te te pia la. Thlarau ka ngeih le ngeih lo hi zeitindah tette ka piah lai? Mu so ka hwe ka hwe kha ci wa bo de ma te te ne pia ci. Minung tampi nih puan chatang luhnak in tette an piah. Tong to pata na bwe ko te de tete pia. Minung tampi nih lam cungah ningzak lo bakin an i lehnak in tette an piah. Tong to pata na ma kha le de bulia ko de tong to la ku ga tete pia. A cheu nih cun an va len si lo na an kun piak hna, an keng cung an ṭhutter hna. E te ke de tong to a ba na a vo po sang thwa le bo ba khong ba ya a ke ga a ti su. Zeidah na tuah va ti law? Po ma na ci ci tua. Thlarau ngeimi ka si, thlarau na ka fial an ti lai, thlarau an ngeihnak tete an piak. Mi so ka hwe ke to mi so na tete pia sa bo a ci A cheu nih thlarau kan ngei an tin leng ah khan an chuak i an mit nih chin i chat ti an i her. E te ke de tong to a ba da ma lam pe a za he ci de bo a lo a. Nanmah kong ka chim lai. Na ning kong ka ho. Zotung civui ah kal lengmang mi speaker pakhat ka si caah. Zotung civui ka pe ka te bua wo ka thua ke tu ye. Zotung kong cu nanmah tluk te na theimi ka si. Na ni la mo ka tha hua ka ni hua. A khua cu ka chim lai lo. A khua ka ho na. Zotung khua lak i pakhat ah civui an ka sawm. Zotung khua kho khe ga civui an hu a. Minung ca kha bak an khat bowling ground ah mandat an sak. Ah, mandat do a ya ina ne ya ko pi ga. ngai ma cun thawngṭha chim ka si i pulpit cungah ka dir hla vun sa i an i cheih ciammam i lam zong khi si lo. Tu ke de khalia kha na he toi de na he lo a ya. An tli. A toi a. An tli e an i pa te la. Chi mo de. Toi a ya chi ang po ko si ja chi de ka chi ya chi. Mit kha thli den rak au ti na. Tu ke de han de a po mo mi mi kha na a ro la ne che che la da. Tai lo te an tlik tuk na ka ti pak khi an tli. Chi mo de a toi ke tu a ze ang po ko se ja ka chi ya. Mi mi se se la da. Ti bak khan chai se an tli. Vawlei a khut tuk ni. La phi na ke ang khu ya zui khu. Ka tuah tawn mi si lo nain a khut tuk te khan ka celh lo ka hmur kha pawa khan ka huh. Te ke toi ka khang kho ba khe ka mong kha pawa de ka fu ko. Zeiruang dah na tlik tiah va ti hna law. Po te na toi la ji do u. Thlarau ngeihmi ka si, thlarau na ka fial tiah an ti. Thlarau an ngeihnak kong ka teten piah mi si. Mui so ka hue ke toi mui so na toi la un ji un no a chi ja. An hmaan le hmaan lo kong ka chim duhmi si lo. A me me kha chi wa ka ka ho ru kha. Thlarau an ngeihnak kong i tete an piahnak kong kha phunphun ka chim bia si. Mui so a hue no a bo ta ke a pia no a khana hong ka ho bua. A sia cun ni na thlarau na ngeihnak hi zeitindah tete na piah lai? Tu ke tu ya tu ni tu ka mui so na hue no bo bo te ma tete na pia chi. Nangmah nih nai hngal a si cun kei nih tak ka hngal kho ve maw? Na mo na na nu lang thoi ka na su ka na kho Thlarau chi a te. ngeihmi hi a pawngkam nih ta theih khawh si maw? E te ke de mui so a hue bo ha a pe pa na so do no de ni kho a de. Thlarau ngeih le ngeih lo hi hngalh khawh si maw? Mui so a hue de hue khu ni kho thua de. Thlarau kan ngeih bu hin dah thlarau ngei lomi he i lawh peng awk si. Mui so ma a hue pi de mui so hue le bo ho de lo ko kho thua. Nu nih cun nan theih lai e. Nu pia to na tha thia chu. Pastor pa tu nih cun a thei rih lai lo. Pastor bo na do tha thia le mani le. Dan tlawmpal ah cun ti nai me che. Thua sa le ye ma nga la to ni kho. An nu he tu hi ok ek a ti ri rua lo ka ti. Me no ha de de chi le khu na lo. Tlawmpal ah cun Ah, me no ha na ha ne ma lo an thua kho. Zeiruang ah ok ek a ti lai tiah. Po te tu te a chi chi. A chungah nunnak dang ai chap a si siat. Ah, a nong we long khu ga khe a hi bo ong ba A ei se. tawn mi kha ai ti lai lo ve. A a bo khang a ru ba lang A khu. ei duh lo mi a chin rum ro khai cang lai. A ria bo khang ru ba chi. Hitin ka zoh lai. Han de ka do chi za. Nau pawi ti cu ka theih ko lai. Ni to a hui chi bo ka ni Siah cun chi. nau pawi le pawi lo hi thleidan khawh ta a si maw? E te ke te ni to hui de hui khun so la sa thia thua di. Nau ngei le ngei lo hmanh in kan thleidan khawh hna siah cun I mo a hui hui khu chi bo ha he na ni thia lang thua kan ye. chung i nau a semmi nakin a power a cak deuhmi thlarau a ngeimi nih hin tah A long khu ga a ong bo thono ni to la a le te a hui bo a hui bo thono Thlarau a kan so. ngeih hi ka hawipa ka hawinu nih theih awk a ṭha ve maw? E te ke te mu so ka hui bo ha ka hui to a na nu Thlarau ka nu vun lang a ngeih tang hin tah kho. piang le hmuh hi um phung si maw? E te ke te mu so a hui ke tu ye a hi no ho so ru la ko no la a Maw tang kan ta. rak tuah ning kel khan dah cheih peng khi si. A chi ma bo na ma zu pe bo la zu lang thua ye su. A thlarau kan ngeih hnu zong ah hin piang le lo hin um khawh ta a si maw? E te ke te mu so a hui va bo na ru la ko le te so ong ko thia ta. Aw pastor pa nupi zong cu thla hnih chung cu zeihmanh ka thei lo ee. A pastor ba a zu han sa nin la hui bo lang thua ye do ka nu lang khu. Nan a nau kha thla thum a vung si ah khan cun Thua sa le ma sa thong hen chi de tu. A thup kho ti lo. Thu ru kho va khu. Oh ka ti cang. Oh a chi ba. Inn inn pa anmah kha can buai ngai nan inn pa pawl khan rak i lawm tuk um kan pastor pa zong nau pawi cang te kan rak ti kan Mi rak mo lawm kha mi long vo ma ra so sa le ma in po lo po na. A pastor bo to hui va chi de long a tua kha u. Thlarau kan ngeih ka ahcun thlarau kan ngeihnak kong kha theih zong cu a har men lai nain Mui so a hui ta ko le o ha a hui na o bo kha nu la ma tang sa le ye ma. Nu nih nau a ngeih tik zongah No pi na to a hui le. Thla hnih thla thum chung kha cu theih a har nain Sa ne sa thang long khu ham phe kho ma thua sa le ye ma. Khan cu a thup kho bak ti lo. Sa pali ge de de thu thu ru kho thua ba Kan thlarau a ngeimi hna hi ta. Ani mui so a hui o bo ha so. Kum khat na thu khawh kha cu ṭha ko eh. Kong khe long khu pha na thu ru kho kha tu ma hui. Pian thar bu te. Na ti kha tamo pau ba re. He na pui thi ta ko le kong khe long khu kha tu na. Ha de na ji ze ma aru la de na ji bo kha ye ma ma ka tha thua. Khai ni na mo na ti. E te ke de. Kha na cham kha. Kha ni ko eh kha chu. Kha ning kha zia na thwe ko mo ya so na sang bo kha ma ma hoi um. Kha kha cu nau na pawi ka te si caah a phung a phung si ko. E khe kha mui so na hoi ta ko le thwa ke tu ya a phung bo um. A chingpi cu si lo nain hawikom ṭha hai tin i i ton i bia din zong kha pianthar ka te cu va si ve ko seh. Hue to ko no lan ju de na na pui thi te ko le han de ji bo kha ma na la ma ye ma. Asinain kum hnih kum thum a vung si hnu tal ah hin Thwa sale ma kong ni kong thong an ci ba u ku Kan chung ummi thlarau nih hin a nun zia hi kan cungah a lang awk a si lo maw? Pathian thia mu so a hue bo ha a hi zia de lang ko la tang khada. Cucaah cun nau a ngeimi hmanh nih an chung nih nau um kan hngalh khawh hna si ahcun Ti ke tu ze ni to hong hue bo na long khu ni to ong bo atu la de anu kho ho de. Thlarau kan ngeih le zumhnak nung kan ngeih hi kan nun ah lang awk si lo maw ti hi. Pathian mui so a hue o bo de a zung no a hi no de malang so ko ho khade. A pahnihnak ah kan zohmi cu zumhnak nih hin tuahnak a ngeih peng awk a si ti hi si. Zung no a hue bo ne chi sano do yong ya a hue lang bo ne a thua chi bo ha ta ni no bo du A si si ahcun zumhnak na ngeihnak hi ta zeitindah tette na pia lai? Tu ke tu ya zung no na hue bo ha so bo de mo tete na pia chi. Tuzan na ratmi hi na zumhnak hi a chuakmi tuahnak cu si maw? Atu ya te na thua bo ha zung no ka de um pe bo thua de. Oh, ka thei cang ti bi tuzan na rat hi na zumhnak nih a chuahmi tuahnak cu si ti. Atu ze te na thua bo ha na zung no na na tua sano thua da. Hawi pumh lo i nai pumhmi hi na tuahnak cu si ti. Hue to a pong ko khua bo hona pong ko bo ha na ra bo thua da. Eh, salo ka thei cang. Thaizing kip tu kan i pumh tikah Sunday ah fangkhat na thlak lai ma kha si ti. Eh, te ke te lo no ni ni taru ni na pong ko de na kya khe hong na sa lang bo kha. Fang fangkhat thlak kha kan zumhnak nih chuahpi mi tuahnak cu si ti ma ca cun zumhnak nung na ngei ti aw ta bo pau bi. Eh, khe pong ko bo long sin nong bo kha na a zu no a chi sano chi de anu o. Kan zumhnak nih a chuahpi mi tuahnak hi Zungno tete na a pui kha bo hi zia A tuah zumhnak Jesuh na zumh bak ti hi zeitindah na tuahnak in ka theih khawh lai? Jesuh na zung tete bo hana ji sano de bo de ma ka ni kho ji. Asiahcun nihin ah hin piangthar pawl maw a nun ai dawh deuh piangthar lo hi dah an nun ai dawh deuh? Kha atu ti lia a pui thui bo hi zia de a hui hua a pui thui le bo hi zia de do do a si. Hi cu Bible si loin logical argument ka van chuahpi mi si. He to ana bo ma zung no la de ho bo thwa le de i te se no la de ka hu ru bo na thwa. Ba bu la de ho ru bo thwa le de. Kan pi hi a rak thih hlan ah a fel taktak mi si. Ka pi no ha a thi mo de ma ra a zang ma ra bo ma. A thi ah hin a piangthar maw piangthar lo cu ka hngal lo nain a fel bakmi an member ah hin phaisa kengtu a si peng. Ma ra a ding bo mi Khristo bu ga ye photu tu nan thwa. Ai pummi a hung ṭin ah hin ani cu bu dang ai pummi si. Ka nu thawngṭha na theihmi a ṭha maw tiah ka ti. Pong ko la de he le in thwa ha atu ni phone na nga bo a hui da ti de ka khia. Cu a ṭha tuk tiah ti. Ma ra hui a ci. A phung a phung si ko takha te le sermon a ṭhat tuk kha ka tho khan ko. Va kha khe ang phong ho bo a hui ci bo de ma ka tha thia. Mala lo a ṭha maw ka ti a ṭha tuk ka ti ṭhan. Mala lo no bo pong ko ya bo ka khia ya ma ra a hui bo ci. Crusade nan tuah maw ka ti tuah hlah te. Crusade na tuah o da ka ci ka tuah kha ci. Mi thar an a hmai zar ai pum ṭhan i thawng ṭha chim ṭha maw ka ti ṭhan i. E de ke de bo pong ko ya bo ka khia za. A ṭha tuk a ti ṭhan. Ma ra hui bo ci. Fel cu a fel taktak i Pathian bia ngeihmi hi a ṭha tuk a ti peng. Ma ra pong ko ha zua ko ya i phong nga bo bala ma ra a hui bo ci. Ka nu ka timi cu. Ka nau ka ci bo tu. Na chungah hin a ṭha le ṭha lo thleidangtu hoi a um lo sual maw ka ti. Ka nau na long khu ga he a hui hui ka ji bo phia tha bo ong khu bo si ka ji. Chat pakhat ah pastor nih thawngṭha kan in chimh tik hna. Chat tang khe ka pastor na phong ba khe ka hu ye. A sermon hi na caah a ṭhat zungzal awk a si lo. A sermon ha na ha la zungzal hui lang bo thwa khu. A caan ah na lung an ton deuh caan um lai. Atu ye na thin lo a tong tu le on ci. Ah, tu zing a sermon cu ka lungtling deuh lo tiah na ti caan kha um ve hrim awk si. A atu le sermon do mazi ka long ru thwa kha ko khana ji tu le ong lang mo Cu mo lo ne in a thwa. pastor pa na chimmi paoh kha tha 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 na ti siah cun. E te ke de pastor wan a ho wa mi ha ko a hoi a hoi rua rua na ji ye. Na chung lei ah khan rawl taktak a eitu lei leinung na rak ngeih lo si kho mi si. Na long khula de na a bo a ya ta ani tu la na hui kha ki tu thwa khu. Piangthar lo member sin i thawngṭha chim cu a fawi te. A pui thi le bo ga phong ho de ma ra lang. Vawlei kong tlawmpal arfi le thlapa kong kha bahutu ta tlawmpal. La phi kong de o si so po kong ho la ye ma ra hui. Laitlang ahcun America kong kha tlawmpal theih hau. Ah, America ko la ha zo ra la ho la ye do. America kong tlawmpal. America kong tapu. Arfi le thlapa tlawmpal. O si so po kong tapu. Cun current news nihin a cangmi tadin tlawmpal. E te ke de thompa. Mah pathum na ngeih cun a sin pi cang. Te e ho ho do la a sim he pi ve. Mah kha tadin le arfi le thlan thlapa le America kong na chim lai ah khan Bible ca cang khat hrawng rel ta sin pi bi. E khe kha ho la ba bu to kha ta pai hong ria a sim he pi. Na chim tik bal ah khan phi phi pio no du sa ten na chim la tei kha ngai te. Na ho ze ba bua de te kha phe ong la de hu. Minute 15 le 20 kha cha te na chim ahcun an lungtling tuk la. Mini ho la pongo kuin kha ho la mi lo ma ra ting. Zeidah nan chim te cun tadi na chim. Pom na ho chi la ya da tari ne ho. A tha maw ti lo an i nuam tuk siam siam la. A hui da chi lai ma ra hui. Zei ruang dah an i nuam ti cun an Po te. chung lei ah hin Po te mi lo po. Minung taktak le rawl thaw le rawl nam a teptu nunnak rak um lo ca khan si. Mi long khula de ina a hui hui ka ji bo phia thia bo aung kha ki tu na thua. Pathian minung hna ni na hin Pathian tong to a tu ni ka. Piangthar pawl hi maw a fel deuh maw piangthar lo hi dah fel deuh. A pui thi bo de hin zia hui hua a pui thi le bo di. Kan pi hi a piangthar lo na a fel bak mi si. Ka pi no ham ma a pui thi khe ma a zia hui. A sia cun tuahnak zumh tuahnak tel lo zumhnak na timi hi zeidah a si kun? Tu de la thwa ze chi sano a pa le bo zang no chi bo hong po amu. Kanmah biaknak salomi budang biaknak ka vun la ta hman lai. Ta ta bo beno ka lo dua. Kan cu Buddhist ram kan si caah. Ani do Buddhist ram ka ong bo thwa ki tu ye. Rezua zong ah phungki um khi. Rayua ma phungki um va. Rezua e phungki um hi amah lawng bak si. Rayua e phungki bang ha ama kha ga lia. Tluk ah khin tlang bo cung amah lawng bak khua sa kho ko. Ama kha de mua lang khe khua sa khu. Kan cu missionary kan in thlan hna lai. Tungting nga ting kan in pek la tu Laitlang ah na kal lai. Na ha missionary ka so sala tong ting ka pua o sala na la te jo. E te ke de ke phang khi lan thoi ye pon na pa ko che. Ka chim duh mi cu pumpeknak an ngeih khawh ning kha compare ka tuah bia ka si. Po te chi je ho chi de ma lu khe de ye ma pung a pua ko khu a chi bo khan ka tu se ru. Buddha bata kar sen ti ai pumpe mi cu an mah lawng bak kha tlang cung an to i khuan sa ko. Zora la ta tana api ru ru rua to i mi ma kha mo de pung pua ko de a ma. Voi khat cu seti ah ka kal i. Va khe tu pro ka lang ka la te za. Phungki pa kha puan ai ai ni ni an lin tuk taman talin hi a sat bak hin a sa mi si. Phungki bo kha alu ka ma ra khwa ni ni e ma ra so ye na tama talin ka mo khe ka chi mo kha de a. Cu mei al bantuk i mei lum bantuk i a lum mi cung ah cun a ṭhu i a ṭhi te kha rel pedi a saih i chun a tlak bak a thlan in a puan vialte a thlokter dih. Anih cu nupi zong an ṭhi lo. Inn zong an ngei lo. An nunnak vialte khi bata i ca an pek dih. Kannih Khrihfa cu inn zong kan ngei, nupi zong kan ngei. A cheu evangelist cu kalnak kip ah nupi kan ngei rih. A sin va pi ve. Asiahcun vawlei cu kanmah pawl Pathian minung zumhnak a ngei kan timi hna hi le zumhnak a ngei lo kan timi hna hi bu a ṭanh lo bak ve nih kan zoh hna selaw hodah ṭha deuh lai? Mandalay i an khawngsawng phungki pa le keimah hi cuai ka thlai hna selaw. Anih cu hmak 80 a hmuh ah kei cu 60 hmanh ka hmu lai lo. Vawlei ah hin kan nun dawh le dawh lo ah hin voi tampi cu Khrihfa a simi nak nakin Khrihfa a si lomi zong nih hin an kan teinak area tampi. Nu le pa nih ka sinah tete in khanmi cu Kannih Laimi kan fale cu sianginn zong a li in chim ṭhiam ko an ti. Nanmah nih than nan chawnh hna si lai cu. Khi tahchunhnak ah push up an tuahter hna khin Mirang cu voi hra tuan ti cun voi hra bak an tuan ti. Lai cu tu nan ti ma Lai ngakchia cu makha push up an tuah zongah khan an tuah na lo pi kha tin an zoh i voi khua voi hra an tuah lomi kha kan tuah tiah an ti ko ve tiah nu le pa pawl nan ka chim. Kannih cu mi zeidah kan si tiah cun Khrihfa kan si. Anih cu ta mi zeidah an si tiah cun Khrihfa si lomi an si. Asiahcun tuahnak tel lo zumhnak a thi na timi hi zeidah na chim duhmi si? Midang kong cu vun lo keimah ka zoh u law zeidah ka tuahmi si? Kei hi ta zeidah ka tuah? Zei ka tuah ruangah dah zumhnak a ngei ko tiah na ka ruah? Siacun pastor kei cu nan ka hngalh lo caah keimah na ṭha deuh cu pastor pa ka lak lai. Cun pastor pa hi a piangthar bak ko a zumhnak nih tuahnak a ngeih na timi hi zeidah na chim duhmi si? Zahan na rak ka don. Maka kha si lai cu. Zan i na ka donmi kha tuahnak cu si ko eh, a hmaan ko. Tuahnak si lo ka ti lo. Sinain zan i na ka donmi kha zumhnak na ngeihnak hi tete si maw? Kai lawm lo cu si lo nain piangthar lo nih tan tuah kho maw ti kha compare ka tuah duh bia ka si. Asiahcun zumtu nih zumhnak kan ngei i kan zumhnak nih tuahnak a ngeih kan timi hi zeidah a si hnga ti hi kheu ding ah hi fakpin kan duh piakmi hna si. Oh, ka theih cang kua ka zuk lomi hi se ta bo pau. Ma zu ka zu khe bo ha. A hmur ka zoh hin kuak zu lomi si kha ka ta bo pau chol. A hong ka do no de amo mo he na ma zu kha chi bo ka ni. Pastor pa hi zumtu bak a si ka timi cu ani cu kuak zu lo. တကယ်သူရဲ့ pastor ပါဇင်သူမနဲ့ထွားကကြီးနော်ဟာမဇူဇူခု Siahcun kuak zu lo hi zumhnak nung i tete siahcun mirang a tam deuh hi kuak an zu lo. တကယ်သူရဲ့အဲ့တတေလာဟောလလောလာထွဲမရောအလုံးဟွာမဇူလေးပေါ့ Siahcun tuahnak lo zumhnak cu thi ne timi zei dah si? တကယ်သူစေကြီးစနော်ပါလေးပေါ့ဇင်နော်အချီကြီးပေါ့ဟောပေါ့မ Pakhat thazang pek kan duh mi Zotung kan rak kal ka te ah. ဇိုတုံလာဟဲကတရားလေးကတကောလေး Ni chung ka rak tlawng i. ကောင်းခဲကောနေကလာတောင်းစား Ka kal ka te ka khuah har tuk mi cu. ကထွာတကောလေးမရကခွာရရူဘောတူ An pastor pawl hi hnar cheu hi kuak an zu. မီပါစတော်အဲ့နာအခင်ကိုဟနာမဇူပွန်ဇူအာ Sia zeitin dah kuak nan zuk dah lakphak ti dawr zong a pawtin bak nan thuat. လဖတ်တူဆိုင်ကမောခနာပေါ်တီမောတဲ့ဟွန်ဇူအာ Ma cu na anmah zong ka timi hna ka si ko ve zeihmanh ka na hna lo. မမောမလကကြီးရဘောအော်မစည်းကနောခါ Sia matin nan si dah kan thuat chih hna. ပေါ်တဲ့မဟနေမဇူနဇူအိုကြီးတဲ့ကကြီးရ Zei sana tlaih le tlaih lo kha cu ka vom ko seh. ပေါ်တော့ကြကြခတဲ့ခေါင်းဆ Ka လာ chim duhmi cu si ma kha kuak zu pawl kha piangthar lo an si ti. ကဟရနော်ဘောတော့ခဲမဇူဇူအာဘောခအပီချီခကေတူအထွားတူ Nang cu na zu lo piangthar si nangmah zong kuak zu lo mi na si. အာနန်းတော့နဇူခနပီချီ Kuak na zu lo si mei. မဇူနဇူတဲ့ Zu lo si mei. Ka theih cu kan zohnak khan dawh ka theih ကဒိုနော်တဲ့ကနူ Le si cun aw nang piangthar na sinak cu kuak na zu lo. နာပီချီနထွားတော့ဘာမနဇူခ Cun US na rak hnun zu zong na ding fawn lo. အဲတကယ်တဲ့စမောမနနေခ Cun nan nu zong hi tiah na ti ngam lo ka theih အဲတ fawn. ကယ်တဲ့နာနော်ဟမဟဲတဲ့ဖူတဲ့ရောတဲ့နနုံခ Kan zohnak hin nupi reng ding hrimhrim na si lo ti kha ka baw pau. ကဒိုကဒိုနော်မတဲ့ဇူအကျာဖိနထွားခကြီးဘောကနူ Mah kha kha Na zumhnak na chuahmi tuahnak cu si te. Khe kha na zung no na thwa kha bo Jesu no thwa yo. Asi cun kan zumhnak na chuahpimi tuahnak hi zeidah si kun lai? Kha tu de lan thwa je a zung no na thwa kha bo Jesu no bo mi thwa. Zeiti ka um ah hin dah zumhnak nu a ngeimi ka si cu na ka hngalh lai ti hi tuzan ah hrawm kan duhmi hna cu si. Tike tu ye zung no ka de ung bo Jesu no ji bo ha ta ra la nu thwa no la mo ha tu te te ka se ka. Pathian minung na hi Bible ca cang hi har ngai ngai mi si. E e Pathian tong to e Bible hum ra ru bo nan thwa. Cucaah cun tuzan nan va rel ve lai i. Tike tu ya tu te la ria ula. Mi hi zeidah si hnga ti hi fak pin nan va ka bawmh ve lai. Tike tu ye hui te la ria ula a tu te te ka ho go ba ha bom che o. Zei sati dah kan zumhnak nih a chuahpimi tuahnak cu a si awk si hnga ti hi thangzan ah khoimaw lungfim deuhdeuh mi ka vun bochan ngai. A mui hin piang ngai nan Pathian mi a thei lai thei lo cu hnga thai thaizing ah proof na piah lai thai hi hal ding ah kai thim mi amah pakhat hi zong a fel mi se zong fel mi se nang cu kan ti tuk cang i na off thaizing ah amah amah pakhat asiah cun kan zumhnak nih a chuahpi mi hi zeidah si awk si ti kha tuzan ah nan va ruat ve chun James 2:26 nak kha si ko i na fian khawh nak hnga ding ca James 2 cang khatnak khan na va rel chun ve tuah lai. Pastor pa zong cu kan hal lai lo nain hal lo paoh khan nang ka cu a thli te na rak ruat lai khan na rak chinching lai kha ani pawl kha vun hal ding thaizing ah timhtuah kan duhmi hna si. O khwa lang kha khia lang de ka patang o ji pastor wa nga la da lang khu kha de za la tua ko sala ji. Cucaah hi thlacam bu ten rak ruat tuah hna usalaw zumhnak nih chuahpimi tuahnak hi zeidah si awk si? Tike tu ye zang no ne apu kha bo ho ji sno ho po ma athwa ji ji bo kha. Asiahcun thlarau kan ngeihnak nih chuahpimi hi zeidah si awk si? Tike de mui so a hui no o bo ne apu kha bo so bo ma athwa ji bo. Ti hi tuzan nan rak ruah cio ding thaizing kan i ton ṭhan tikah. Atu ye te la tua thio la o khwa la an tong gu de. Nu pawl zong cu kan chim hna lo nain nannih kha cu nu hi cu auto nan si ko ca khan. Nang a han do nang a han do auto phe na thwa te ba za. Hme po a ti ding. Ho du la thwa ye pale na pe wo thwa ya ji. Nu pawl kha cu aku bi ta kha se ma. Nan min vei tiang kan ti hna lo bia ka si. Cu vial cu tuzan kan i hawikomhnak si selaw. E tu se tu thwa sala. Lang tua no le pi ke hui. Zei hi dah zumhnak nih a chuahpi dingmi tuahnak le zei hi dah thlarau kan ngeihmi nih a chuahpimi cun si hnga ti hi thlacam buin rak ruat hna usalaw. Hihi na fian a si ahhin cun Bible na tau ye tu Babu tang re ha pong na ting pong na tha thia ju ji de ka tua. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Nan dihlak cungah ka lung ai lawm tuk, a sunglawi tuk ti hi nan sinah van chim ka duhmi si. Kan.